Di bagasan las niroha dohami parhalado manomu-nomu haroromuna. Di bagasan kebaktian minggutta sadarion, minggu paupatot dung trinitatis, tapuji tapasangap madebata marhite topik ni minggu sadarion, maka ngoluhon hati goran dohot asi nirohani debata. Tapuji tuhata maredde hita sian bukwede nomor sia ayat sada do ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Mangasahon debata say hamonangat do ulah honota, ngot maho ali parhinaloan, tarsunggul maahu dibuha siang hari, pujiokku maho di tonga-tonga ni akka bangso, ale Tuhan ende honokku maho di tonga-tonga ni akka marga. Haleluya. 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 Tangga ale Tuhan debata para sirohana sumurung, mauliate marohanami tuho, ala dijauho hami tu pakirimon di hangoluan saleleng ni lelengna, say lehon matodim tu rohanami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami, jala asa hulului hami akka na di banua gijangi, pargogoy mahami manaluhon saluhut nanaing mangabat hami tu hasonangan, say pagadda haporseaon, pakirimon dohot pamopoman ni rohanami, asa monang hami ro di ujungna, lahu majalo tu pali hami di jolom, ala ni anakmu Tuhan Yesus si pangului. Amin. Marede hita.
Tatangihon mapati ni debata di minggutta sadarion, imana tersurat di 5 Musa biddu pitu ayat sia, songonodo didok disi. Dibaheni tama ikon boto omu jahobado debatam. Ibana do debata nasitong jalana bonar, na pasitong padan dohot asini roha tu halak aka na makaholongi ibana, dohot tu aka na mangaradoti tonana, pola maribu-ribu sudut. Ido sahatna atong rap mahita mangidogogo tu adopan ni debata, laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobbar tu pati mi. Amin. Mari dehita. Tapa unduk bema rohatat tu adopan ni debata lau manopoti dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami parguko naso hatudusan para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahatot dohami tubu jaladang adong haporseaun di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalammu. Macai godangdo pangalausion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan di basam dohot asini roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami, dohot pangalausion nami. Saingot mahami hobbar tu asini roham dohot denggan di basam, ala ni goarmu, ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin.
Tapi gima baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonot dohata ni Tuhan Jehovah nungapolahu pasisi akka pangalausim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Sai mulak maho tuau ai ahudo si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari dehita. Hatani debata turpuk epistel di Mingguta Sadarion, imana tarsurat di Matius biddu 10, mamuka sian ayat 40 sahat rodi 42, tajahama marsikat sorin. Na mancakok kamu ahudo jinakonna, jala na mancakonahu, na marsuru ahudo jinakonna disi. Na painu pon aek tabar satahu tu sahala sian akan name meton ala targoar sisiaku ibana sitududo na hudokot tuhamu dang namago upana ido sahatna martuado na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Mari dehita. Tahatindakon maha porsiaw tai songon nahina tindakon di dongata saha porsiaw di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah
Ido ama pargogo na so hatudusan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman atin buhon ni si Maria, nagabe-gabea siaton di parbadia, andorang soha bubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman nesilatus, namate terpajal doi bana di hau penarsilang, na tuat tubanuatoru dong ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahundu tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disi maibana paima mulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea diton di parbadia, jala adok sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen aka na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihataina mandok, mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin.
Horas Marita Salhutna. Selamat hari Minggu, tua manami dohot inanami na ang baruro, marminggu di HKP Pekanbaru. Tuhan di bata mandungani hita. Tapi gimati tinggal masa di Huriata Minggu 2 Juli 2020. Titing merbagas, titing paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbogasodo, Pret di Lamsigar si Hombing SH, anak niya mata R si Hombing, tubuh ni Inata S Boruta Barat, maringanan di Jalan Cempedak, Gang Cempedak 2, nomor 30 Sia, sektor Wonerejo, Huria, HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru, Dohot Orwana, Maslianti Putri Nasrani, Boru Simanuk Kalit, SIP MSI, Boru Niamata Simpan Semanuk Kalit Nahinan, Tubuh Ninatan, Nur Hayati Daeli, maringanan di desa Ono Wembo Nias Barat, Uria On KP, Ono Wembo Resort Lahumi 5 Nias Barat. Di pasu-pasu dari Jumat 7 Juli 2020 di HKBP Pekanbaru pukul 10 WIB. Konseling pranika dari Minggu 6 Juli 2020 di ruang konseling. Titing paduahon, naing manjalo pasu-pasu parbagasan do Rismanto Simanjutak, anak niamata Hotman B Simanjutak nahian, tubuh niata Risma Buru Simatupang, maringanan di Jalan Air Bersih Gang Bawal Dumai, Uria GPIB Eklesia Dumai, Dohot Orwana, Lucy Noprita Boru Simarmata, Boru Niamata Setua A Simarmata, tubuh niata E Boru Napitupulu nahinan, maringanan di Jalan Permata nomor 152, sektor Labu Baru Barat, Huria KBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru, di pasu-pasu di hari Sabtu 8 Juli 2020 di GPIB Eklesia Dumai. Program peremajaan mobil Huria. Para hado pasaton hambulateon di tu jemat iman nanang tipatupa peremajaan mobil ni inventaris Huria. Ima opat halak jemat na mengaju penawaran ima mobil kijang Innova tipe E manual warna hitam metalik tahun produksi 2010 BM 10451 QZ. Penawaran pertimbo ima 100 juta rupiah. Gerejatan yang manuhor Innova Nabaroibon tipe G manual transmisi bensin warna putih metalik produksi tahun 2022 hargana 776 juta 450 ribu rupiah, diskon 15 juta, penjualan mobil lama 100 juta, kekurangannya 261 juta 450 ribu rupiah melalui Haratota Lau Mangaleon Rohata Ima pengadaan inventaris Huria. Pengadaan mobil inventaris Huria di hari Minggu sia Juli 2020 Papung pilihan sokongan pengadaan mobil inventaris Huria marite amplop khusus di Pasahat Rapdohot pilihan paduahon. Warta sekolah minggu, latihan padun suara kor anak sekolah minggu di Patupa di hari Senin 3 Juli 2020 dohot di hari Jumat 7 Juli 2020 masuk 10 pituip. Kegiatan karate dan olahraga sepak bola di Minggu Salarion 2 Juli 2020 Masohot Majolo siala di Patupa perlombaan Parheon sekolah minggu. Parheon sekolah minggu HKBP Pekanbaru, seksi perlombaan kegiatan Parheon sekolah minggu di Patupama mulai Salarion 2 Juli. Perlombaan mambuan kelereng estafet dimulai jam 10.40 WIB, doho pertandingan futsal dimulai 10.4 WIB di lapangan Gerijata.
Paporhaton dohot marhata partadingan Pendeta Maston BS Huta Soit STH. Minggu sadarion 2 Juli 2027 dipatu pada paporhaton dohot marhata partadingan Pandita Maston BS Huta Soit STH ala pindah tua KWP Turus Ganda Tambusai Timur Distrik 22 Riau. Di para minggu ini di pasahatot tado pelian amplop songon mauliate kita tutuhatta di pakabusion ni amata Pandita Maston BS Tasut STH di HKBP Pekanbaru Salelengon. Pilihan amplop tapasahat matu jolo rabdohot pilihan paduahon tu ulaun hatopan. Acara Ramatama Paporhaton Pendeta Maston BS Tasuit STH. Hombar tu acara Ramatama Paporhaton Pendeta Maston BS Tasuit STH dipatu pado di Minggu sadarion 2 Juli 2027 dung haruar Minggu pukul 10 sada wib naman dohoti tu acara Ramatama i Parhalado utusan sektor 2 halak kecuali sektor Pekanbaru 5 halak mewakili paduan suara seksi sian sudedewan badan audit panitia pembangunan dohot badan usaha torobna 2 halak inganan sopo gudang mauliate ma di haroromuna Tuhan di bata namang ramutita lansia di hari Selasa 4 Juli 2027 di patu pado senam osteoporosis pukul 7 wib di julu ni gereja marpahian baju olahraga warna biru. Seksi perempuan pasahaton mauliate tu sude parhalado dohot ruas ni huria HKBP Pekanbaru narade manupahi dana tu kunjungan gereja HKBP Huta Ginjang Resort Simbolon Distrik Pitu Samosir dohot perkampungan Ebenezer Senaksak di Patupa di hari Pitu sahat 10 September 2027 naro. Parehion Perempuan Distrik 22 Riau. Pesta puncak Parehion Perempuan Distrik 22 Riau di Patupa di hari Minggu 27 Juli 2027 di HKP Marnata Resort Payung Sekaki. Di Patupa do di Pesta Parehion Perempuan ragam ni aka perlombaan 5 perlombaan pokal solo, storytelling, torton, last dance, pertandingan bola voli di Patupa tanggal 7 sahat sia Juli 2027 di Kompleks HKBP Pekanbaru. Sumbangan bunga altar. Huriata manjalo sumbangan penggalan bunga altar selama bulan Juli 2027 senilai Rp7.750.000 sian keluarga Insur Victor Panjaitan Buru Tapu Bolon maringanan di Perum Datuk Setia Maharaja sektor Pengayoman para lahadu do ruas mendok mulate tu keluarga nama numbang ulang tahun tu sude ruas ni huria nomor ulang tahun na tubuh dohot ulang tahun mardongan Saripeon Parbagason sian ari 2 sampai 8 Juli 2027 para lado dohot uriah KIP para Pekanbaru pasahaton selamat ulang tahun. Hatani dibata siang pesal mensia pulu ayat 12 sai parohai mahami mamilangi aka ari-ari nami asadapotan roha nabi sukhami. Tatangnya kema ruas nihuriat tanamar sahid na di rumah sakit dohot na di Jabu songonatar surat di titing. Anggiak ma di done tuhata parsahiton nasida songonima titing namasa di hurita sarion tuhata ma mamasum-masui tasasudina horas marita salukna. Huhut pasahat pilihan sada A sada B marede hita.
Damai di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Di hama manami dohot yanami hatay di bata di minggu paupat todung Trinitatis sadarion laos di minggu sadarion ma pabor haton ni huriata amang padita maston husat utasoit rap dohot inang boru sinabila rap dohot sudah keluarga tuinganan pakobasion nasi dan baru tu hagai perasot torus ganda tambus saya timur asa sudah hitam manangakon nasida di pakobasion nai baru di pargugui di bata di parsahalai di bata lahu makobasi tu hata alani hata di bata di minggu ta sadarion manungguli haprosiauta imana tarsurat di pesalmen walau bulusia membuka ayat 15 sangat rodi ayat 10 lalu Mazmur 89 ayat yang ke-15 sampai dengan ayat yang ke-18 songonon ma didok disi hujahok kami ma di bagasan bahasa Batak laos tapai huti-hut bima di bagasan rohat taganuk hati goran dohot uhum do ojahan ni habang sami asini roha dohot hasitongan patu jolo ni bohim martua ma bangso na uboto olop-olop akan amar pangalahu di bagasan hati uron ni bohim ale jahoba sai marolop-olop do nasida mani batari marhite-hite guarmu jalati buldo nasida hinorhon ni hati gorammu ai hodo saudara ni hagogon nasida jala hinorhon ni habasau mido manuarang taduk nami ai hodo saudara ni hagogon nasida jala hinorhon ni habasau mido manuarang taduk nami. Ulat nido sahat hatai debata amanginang tertarik doau di sada latar belakang ni lagu hibul rohaku tu Tuhan Yesus natai dehon nakingani bahasa Indonesia na mengikut Yesus keputusanku bahasa Inggrisna I have decided to follow Jesus. Ternyata luar biasa do latar belakang ni de dang asal dicipta hubuti alai adong do nama latar belakangi ni de ima sada hanak India suku Asam di abad pasapuluh siahon ditiki didok ibana dia putuskan untuk mengikut Yesus lalu kepala suku Asam mengatakan kepada Nongseng molo di hutokodo Jesusi alani tapulong ma ulum kalau engkau mengikuti Yesus maka kepalamu akan dipenggal. Lalu dia bernyanyi I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Lalu diambil lagi istrinya, kalau kamu mengikut Yesus, maka istrimu akan dibunuh.
Lalu dia katakan, hibur rohaku Tuhan Yesus. Ibu Musa anak kona, kalau kamu mengikuti Yesus, anakmu akan dibunuh. Tong dilo ibana, keputusanku mengikuti Yesus. Dang bimbang bagaimana nang kau saotik, dang ragu bagaimana nang kau saotik, dia akan tetap mengikuti Yesus. Bakal do ibana, salib di depanku, dunia di belakangku. Dia tidak ragu dalam mengikuti Yesus. Jangan dong saotik pe ibana. Ganggu mengikuti Yesus nang pe ikon mati ibana, nang pe ikon mati inatana, nang pe ikon mati gelengna, tapi dia katakan aku selalu mengikuti Yesus. I have decided to follow Jesus. Amanginang statement daripada dongseng membuat kepala suku Asam, India, dan semua masyarakat mengikut Yesus. Gabi Sudema mengikut Yesus. Doa daripada domensen disalib kasih pada saat ini yang didirikan salib kasih di Tarutung, di Dok Ibana, ketika dia mau dibunuh, mangolu manang mati biau rab dohot tanah batak dohau, dan itu sebabnya amanginang jenazah mayat daripada Nomensen tidak dibawa ke Jerman karena satu statement, hidup atau mati saya bersama dengan orang Batak. Sebenarnya keluarganya untuk meminta mayatnya, jenazahnya dibawa ke Jerman. Tapi satu statement dia ketika dia mau dibunuh, dia katakan hidup atau mati saya bersama dengan orang Batak. Mangolu manang mati biau rab doho tala Batak doau. Saya akan tetap Yesus. Saya akan tetap mengikuti Yesus. Amanginang, saya tertarik dengan satu statement dari epistel. Saya akan coba bahasa Indonesia campur-campur karena anak-anak kita di sini dari Marsaringar yang mungkin kurang paham tentang bahasa Indonesia ya, bahasa Batak Kenang atau bahasa Batak aja khotbah. Boleh ya kita bahasa Indonesia saja. Kita campur-campur biar mereka juga mengerti. Asode nasida, sodibo teman enggak tahu apa dibilangi tadi kan. Mereka tahu juga lah untuk ibadah. Saya tertarik dalam Matius 40-42 dan sebenarnya Bang Inang ini sudah dikhotbahkan dalam pertanyaan, tapi saya tertarik dengan itu. Satu statement daripada Yesus, nama Jakon Panurirang yang menerima nabi, dia akan menerima upah nabi. Dan yang menerima orang benar, dia akan menerima orang benar. Ahado lapatan ni ahado upah majakko Yesus. Ahado upah majakon panurirang. Ahado upah majakko partigor. Apa upah kita? Apa pahala kita ketika kita menerima Yesus, ketika kita menerima Nabi, ketika kita menerima orang benar? Apa upah? Amanginang sebenarnya dalam kisah perempuan Sarpat ada satu mujizat ketika dia menerima Nabi Allah, Elia. Ada satu berkat yang berlebih-lebih di sana, di perempuan Sarpat. Ini ada barunya Sarpati. Tapi apa? Dalam konteks Matius 5 dan juga konteks Matius 10, amanginang lihat sebenarnya
pada saat itu siapa yang menerima Yesus akan dikucilkan. Siapa yang menerima Yesus akan dikucilkan dari persekutuan orang Yahudi. Amanginang sudelo kita marningot ketika ada satu orang buta disembuhkan oleh Yesus sejak lahir, dan ahli Taurat orang Yahudi Farisi bertanya ini, siapa yang menyembuhkanmu? Ketika dia katakan Mesias Yesus, lalu dia dikucilkan, dan itulah Yesus datang untuk menghampiri dia. Alani mangihuto Jesus diro Jesus ima manuhu silang. Orsam masilang na tuho masilangi. Mengikuti Yesus adalah memikul salib. Salib itu simbol daripada penderitaan. Mengikuti Yesus ada banyak penderitaan. Mengikuti Yesus ada banyak persoalan yang kita harus hadapi di tengah-tengah kehidupan kita. Mengikuti Yesus ada banyak yang harus kita hadapi di tengah-tengah kehidupan kita. Ido bahena manginang, mungkin kita tahu lagu, satu syair lagu yang luar biasa. Mungkin semua tahu. Tuhan tak pernah Kiamanginang, ini luar biasa. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji berikan kekuatan. Amanginang dang dido ibana mangihuto Jesus marlas ni roha maho marolo-bolo maho mangihuto Jesus sukses ma ngolum mangihuto Jesus marlas ni roha makeluargam mangihuto Jesus sukses ma ulaumu. Tidak. Tapi mengikuti Yesus, kamu akan menghadapi gelombang hidup, kamu akan menghadapi tantangan hidup, kamu akan menghadapi jalan yang tidak rata. Tapi ingat, Yesus akan menyertaimu, Yesus akan menguatkanmu. Ido. Alani doa manginang tertarik doau di sandal lagu buku detai pada nauli horakulu pahon dang pola mabiar. Adona buat terus. Itu luar biasa. Nanaing do konon na anggo jaji di debata, anggo padan di debata, dakkea mosei. Allah tidak pernah ingkar janji. Allah tidak pernah ingkar janji. Amangi dang perjanji koling debata, dang perjanji koling debata di tengah-tengah di ngulut tahun. Tidak, Allah akan menepati janjinya di tengah-tengah ningulu tahun. Molo dia do biho si taonon, molo dia do biho parukilon, molo dia do biho parsahito di tengah-tengah ningulum. Amainang didok debata, didongani doho, diramoti doho, dipalua doho, dipargogoi doho, dipamalum debata do sahitmu. Boy do halak amanginang ganggu dijaji di debata. Ketika dia bergumul, ketika dia menghadapi penderitaan, ketika dia menghadapi penyakit, ketika keluarganya terus ada masalah, tidak ada kedamaian, terus ribut. Tapi ingat, janji Tuhan, aku akan menguatkanmu. Aumat dongani ho. Sada ina madok tua wamang padita bohado benokku. Asa muba amataku na terus emosional.
Ahado neng benok ko abang padita. Ay terus do emosional amat takku. Ronda muruk terus amat takku. Saya menjawab dengan satu. Berdoalah. Serahkanlah kepada Tuhan. Nggak terus umar tangi yang amang padita. Teruslah berdoa. Tangiak ko terus amat tami. Inang. Udok inang. Jawaban doamu bukan mengubah suamimu tidak marah-marah, bukan mengubah suamimu tidak emosional, tapi mengubah hidupmu dalam merespon suamimu yang emosional. Odo halus ni tangyangmu inang ni. Dang mengubah amat tamina terus gaor, dang na mengubah amat tamina terus emosional, dang na mengubah amat tamina terus muruk-muruk di tengah-tengah ningolum tidak, tapi mengubah engkau merespon karakter daripada suamimu. Ini jawaban doamu. Di paragugui, di ramoti di bataho, di tengah-tengah ningolum. Mudah-mudahan amang inang dan ngadong nasongoni di tengah-tengah ninguluta keluarga tak alai molo adong iman halus di debata di tangyangmu molo terus di tamar tangyang tua dopan ni debata amang inang turpukon sada singot-singot ni si etan halak lewi ahli musik di bangsa Israel. Ido turupukon, pawotohon, asa unang ganggu bangsa Israel, di padan dijaji di debata. Ala memang nunga ganggu nasida, bohado nuaingon, bohado jaji di debata, bohado pada di debata, aitalu dohayu marporang, dibuang doham itu Babel, gudang dosi tahunon nami, apakah Tuhan sudah ingkar janji? Apakah Tuhan sudah ingkar janji? Karena kami kalah perang, kami dibuang ke Babel. Apakah Tuhan sudah ingkar janji? Etan katakan amang inang. Molot aja di ayat sada diturupukon. Di pasal 20 siai di dok siai tamma diturupukon bahwa Tuhan tidak pernah janji. Diangkat lo turupukon molot aja di 2 Samuel itu ayat 20 sampai 10 taringot padan ni debata janji debata tupoparan ni si Daud dan so jadi meret padan doh janji debata di pahot si eta do bangsa Israel bauha manotong lo debata di jajina dohot di badanna. Jala omma laho maraguguyuh kita di tengah-tengah ningulu tahun. Dakkea amanginang, dakkea ingkar janji Tuhan. Dakkea ingkar janji Tuhan. Mungkin kita ingkar janji kepada Tuhan. Songon nama jaki kalapai, jaki ibana kalapa di tongaria ni, alama uas ibana, dikki majak itu luar biasa di ibana, dibuat ibana dia buat kalapai, duam, neng turun ibana, turun ibana iberi gimana tu turun, mati dua molo, medebuau, hidup ibana ma ale Tuhan. Molo selama tau tuturu satu ngasih nartaki ule umat tuho di sipar sitogani bana di kalapaya la tibu de beri mana tuturu bohado molo umada buau mati don Tuhan molo dongani hoa ule martaki satu ngatuho hola saparoba nai ning sah ido ibana ale Tuhan molo dongani hoa ule nartaki hola sameter nai sah tuturu itu rida buhun ibana madirina dan jadi be Tuhan alam ada dua di mana itu gimana dang mati mana ala sampai ternai mana amanginang ini sering sekali Tuhan kalau Tuhan memberkati keluarga saya kalau Tuhan memberkati pekerjaan saya akan berikan ini saya berikan ini saya akan persembahkan ini
Tapi ketika itu datang, ketika berkat itu datang, ketika doa kita dijawab oleh Tuhan, Tuhan pay maju Tuhan, aina yang mangulis siak kangani Tuhan. Pay maju Tuhan, ay baru seorang pahopuku Tuhan, ando kupasahap itu. Tuhan tidak pernah ingkar janji. Kita saja yang sering ingkar janji di tengah-tengah kehidupan kita. Songon nama mijami tikki mamijam songoni mana tabuno. Ida, tolong maju ida. Betul. Minggu naro uleo pida. Minggu pos maru hamida. Utar uleo pitu ho. Upasahap itu ida. Pos maru hamida. Tolong maju ida. Tolong maju ina. Hola dilehon sa minggu nai. Ngabuhay ida. Tari ngo jajimi. Ay madeda. Ay perlu tu dak danokon. Tu minggu naro bada. Tu bulan naro mak. Kita sering ingkar janji. Ale di batara ingkar janji. Tuhan tidak pernah ingkar janji. Alani bohado amanginang. Halak nama kanguluhon hati gora dohot asin rohai di bata. Bagaimana sikap orang yang hidup dalam keadilan dan kasih setia Tuhan. Parjolo sahali. Hati dakko mahagugoni di bata. Huaso di bata. Di tonga-tonga ninggulum. Idoridok di ayat 10 luon. Di turpukon. Ai hodo saudara ni hagogon nasida jala kinorkon ni habau sombido manuarang tanduk nami. Tuhan meninggikan tanduk kami. Tuhan meninggikan kita. Tuhan mengangkat kita. Tuhan menyelamatkan kita. Ahape boido di patu pada batari tonga-tonga di ngulut tahun. Paluaho kita sia-sia tahonon. Pamalupo kita sia-sia sahita. Pati bohon ekonomita. Tuhan mampu untuk melakukan itu. Pasti boi di pati bode bata. Tuhan mampu. Asal kita menyaksikan kekuatan Tuhan. Huaso di bata di tonga-tonga di nguluton. Marsaringar Kortari, dia katakan itu luar biasa. Satu lagu yang saya senangi ketika saya duduk di STTKIB. Waktu itu kor nabo subulung. No other name but the name of Jesus. No other name but the name of the Lord. Ini luar biasa. Tidak ada nama selain Tuhan. Tuh adik-adik ingat, tiada nama selain Tuhan. Tiada nama selain Yesus dalam kehidupanmu. Ya. No other name but the name of Jesus. Oke? Ya. Jangan pernah tinggalkan Yesus dalam hidupmu. Berserahlah kepada Yesus. Teruslah saksikan itu di tengah-tengah kehidupanmu. Paduakon didokon buhado sikap ni halak na mangulu di bagasan hati gora dohot asi di roh debata. Mangulu di bagasan hati goran dohot uhum ni debata. Odo ojangan di do ayat 15. Ojangan ni naporosea ima di hati goran dohot uhum ni debata. Molo mangulu kita di bagasan hati gora dohum libata. Di sido kita marlas di roha. Di sido kita martua. Ido bahit di dokon. Isi do na martua ima halak na tumangikon. Jalan na manggulahon. Hata di debata. Yang berbahagia adalah orang yang mendengarkan dan melakukan firman Tuhan. Yang berbahagia bukan orang kaya. No. Yang berbahagia bukan pejabat, yang berbahagia bukan orang sukses, tapi yang berbahagia, Yesus katakan adalah orang yang mendengarkan dan melakukan firman Tuhan. Mangulu di bagasa kategoran dohot uhum di debata. Inilah orang yang berbahagia. Odo na marlas niroha di tonga-tonga ningguluna. Odo na berani bersyukur di tonga-tonga ningguluna. Dia mampu bersyukur di tengah-tengah kehidupannya. Seperti seorang yang kena copet di pajak. Dia mampu katakan, terima kasih Tuhan karena saya kena copet, bukan pencopet. Ini luar biasa. Nama ngulu di bagasan hati korado hukum lebata. Patuluhon buhado sikap ni halak. Nama ngulu di bagasan hukum dohot hati korado lebata. Patu pahon na dingkat di tonga-tonga di guluna. Di ayat 10 nomi. Amanginang marpangalahu di bagasan hati urun ni lebata. Dohot bohi ni lebata.
Au saya hudok dua manginang. Bohado marhite pardepakata. Marhite buhita. Dibereng ibana. Debata di tonga-tonga di Bortibion. Ini satu statement sebenarnya amanginang di satu lagu, di wajahmu ada Yesus. Kukasihi engkau dengan kasih Tuhan. Statement ini halak Kalkuta India do nama inang. Ketika Bunda Teresa melakukan hal yang terbaik kepada orang Kalkuta India mengatakan, di wajahmu ada Yesus. Bohado nuaing, adong du debata di bohiku, adong du debata di tonga-tonga ningguluku. Coba lihat amanginang, moloro kita tu para sauran, las dorohani zolma manangdang, ayadong do, nabi tama ngarosia laihon, gaur do benon dioninna, ala holan roi mana tu histor gaur sudi, alai betama ngarosi lubis bah. Anggo marlas di roha roba non las do roha be kelek do banon. Coba renungkan dalam hidup ini. Bohado kehadirakku di tonga-tonga di Portibio. Apakah di wajah Yesus, di wajahku ada Yesus atau tidak? Adong du Yesus di tonga-tonga di ngulukku manangdang. Lausi marawang paditanami rabdohot inang dison audak kuboto torus gaddau manang boha alai marhite informasi nahu calohami nahu rabotami agak dau siajom borhak tuson naking di konsistori ngabuin dok juga gereja kita tua terus gadorin nak dak pola bah pada sia jom merahaniku di pardalan tu sadu ada pada ukiraniku ugai to debe ngau kato tu bali sia tu terus gadodiku padita ino macerita hotuau boha pergumulan lah madabot to kuriai dalam nasudenggan udabuk musa informasi jamonom ngamate lapu na pasti dang bui hubunga bebad dite marhite wea ay hola mate lapu mito do sinyal ate itu teh suradia itiau itrobelo kudo isi pemancar di gereja sinyal penangkap sinyal manang boha pikiran ne baditanami sotung sumuru paditai patu pakon na dingka di tonga-tonga ninggulo wala sah eskali paditai bawa paditai tuau udok do gohek laksanakan toriko do dang boy bagi saya seperti itu tu dia suruh di bawah tu sido kita borkat saya percaya manginang dimanapun kita melayani di sana ada Tuhan bersama dengan kita. Di sana ada Tuhan bersama dengan kita. Udah tubat ditai. Saya 2 tahun di Harangan, di Sibide. Jalapan ditai ngai hatu Sibide cross country kan. Udah kata kuncinya mau di huta-huta, oddo likodo. Oddo kata kuncinya mau di huta-huta. Begitu masuk tu hutai, unang be haruar siak kutai. Alai begitu haruar siak kutai, unang be masuk tu hutai. Ido kata kuncinya. Udok padita ngolok terus doho keluar siani padita udok do tu padita selesai maho ayah olak keluar ho padita siani 7 juta olak keluar nape balajo sadia mah habis dong alani di parsermonan manang boha pe do amang padita dami udok doi omma mangajari kita padita era asalam martangyangi terus iyalah martangyangi maturus ate ni pergumulan berdoa terus padi tepe lah manaruh sikola mungkin ikut sadari di sidalu-dalu alekut tu sidalu-dalu sikola amanginang jadi kober hama padi tepe pagi-pagi manaruhon sidalu ando sikola
Dugi pa ima badite masa pemula sidado baru pemula sida tu terus gadda. Di pergumulan alai dakkiaragu kita di padan di judge di bata. Ingok mamang padita ramotion ni di bata doho. Dong anu ni di bata doho. Manang tu dia pe disuruh di bata. Dang adong bion. Itu kata kita, tapi kata Tuhan no. Kata Tuhan tidak. Ada banyak cara Tuhan. Ada banyak cara Tuhan. Meragam do cara di debata laho mengurupi paditai. Inang itu inang padita nami. Woto do sungguh dia di bagasar ruam. Ngapain ke sini? Anu cuman ini anak sidano ini sekolah ini. Woto do ini. Itu inangnya. Saya tahu kok itu. Teng teradukuk ko nama saun main. Tapi kuatlah inang, ya. Kuatlah. Ada banyak cara Tuhan untuk membantu. Inang. Mungkin inang selama ini di Pekanbaru ini, di kota besar, tapi saatnya untuk kembali ke kampung, marasaur di hutan. Tuhan ini memarguguhin inang. Lahu barhubas di HKP Resort Torus Ganda. Bukan ini aja Bang Pendeta Resort, ini sudah ketiga kali Pendeta Resort ya, bukan kali ini saja. Dua kami untuk Inang dan juga Dano dan juga Itonya, Tuhan menyertai Amang dan dengan Inang. Inang, kami tidak boleh ngantar Inang, jujur aja lah. Dan butar honon nami yang mudah, so kirim ruham do Pendeta Resort manarok kami, dak tertaruh honaon dak lah. Dan boy do tahu manarok kamu aletang yang nami ma. Ate madongani amang rab dohot inang molo jalo hamu ko dohot du paditei mana rohon dohot kurtu paditei rab dohot inang paditei tumago ma ongkos lahutusan ima ko basahat ko hamu ate tapi saatnya mungkin saya kan hari di sana adong lu dikina boy kita rab marhubas di Torus Gada Tuhan tama madongani paditei Tuhan tama madongani inang jalan mulyate ma atas nama Sudirwas di Huria, Parhalado, Hakai Pakabaruon, Resort Pakabaruon, di Sudeulau Pakubasion di Panditai, Rabdohot Tidang, seliling 2 tahunon, di Hakai Pakabaruon, Tuhan Tamadongan di Panditai, amin martangyang mahita. Mulyati maali Tuhan, tung disungguli hodo kami marhiti hatam, dia pala disadarion, manotong do jajim dohot padamu madongani kami mangaramoti kami di tonga-tonga ni ngulu namion nang pe ikon adopan nami do sitaonon parukilon mangihut toko adopan nami do parasahiton alai padamu dohot jajim manotong mangaramoti kami, madongani kami, margugui hok kami di tonga-tonga ni ngulu namion. Disungguli hodo kami ale Tuhan. Kadup halat na makanguluhon. Hati koran dohot asini roham makanguluhon uhum. Naik katidak konon nami hagugomi huasomi naik kami mangulu di bagasak katikorambo dohot uhummu naik kami mangulahon nadengkan dingulu namion asamarhite parange nami ulaon nami ditanda halak ko Tuhan dibuhi nami adoko alani akka pakkatayon nami alani akka ulaon na dengga di tonga-tonga di ngulu namion buido ganggu hami di padami di jajimi alani sitaono parukilon na huadopi hami di tonga-tonga di ngulu namion alani para sakito ale sadariod disungguli hodo kami ale Tuhan
marhiti hatam paboa dakkeasio sepadakko manotong do padamu di tonga-tonga ni ngudu namion. Hurajumi hami do Tuhan, juk do hami, dakula ho kami pada nami, juk do huose hami pada nami tuho di tonga-tonga ni ngudu namion. Marpamu hati maroham, asi maroham di hami ale Tuhan. Menolong siat tonga-tonga namin na marukil di tonga-tonga ni keluarga, menghadapi para soala di tonga-tonga ni keluarga, menghadapi para sahiton, menghadapi akahamaulo di tonga-tonga ni akka ekonomi, di tikyok kue elek kami maho hubang ido hami matu ado pamu nabadiai. Di padamu doho dijajim, palua mahami siak kamauloni, urupi mahami sian hamauloni, lehon ma damem di bagasa rohanami, asa dame hami mengadopi saluhutna. Pamalum para sahiton nami, asalas rohanami, marulupulo pami di tonga-tonga ningudu namion. Patugu maha porosyaw nami, pabwa manotong doho madongani hami tingudu namion. Ditikyom maali Tuhan, hutang yako kami, padita nami di son naposomon, padita maston, hutasoit, inang borusina bela rapdohot, yanakon buru nasida, ali Tuhan na duai. Buido, ali Tuhan, ganggu roha pikiran nasida, mulu dibereng nasida ingana pakobasioni, nanaing pasahato mutu nasida nasinurum, alai disadarion disungguli horo naposom marhite hatam, asa unang ganggu naposomon padita namiyo di padamu dijajim pabuahodo na mga ramoti madongani margogoyhon naposomon di ulaw pakobasioni maragam do dalam mula humanarihon naposomot Tuhan ido pos ni rohanami. Buido marhite inganani lam mengajari hami lam marsitutu hami makubasi ho di tonga-tonga ni ngudu nami. Alali ho paborhat tami ma padita nami di sorap doho keluarga. Tuingana pakubasyon na sida na baro anon ale Tuhan. Tutik na nengro hakaibe rasot torus kadda tambusay timur. Para kukuy ma napo semua rap doho tinang rap doho sude keluarga. Las marohanami Tuhan sadariom mahami rak paborhaton naposomon manangiyakon naposomon alai Tuhan sadariom mahami sudi mahami ruas ni kuriam manangiyakon nasida paborhaton nasida molodong siat tonga-tonga namin wang namarsahit moloadong namarukil alai Tuhan jama mahami tiok mahami upasahat kami maparukilon nami para sahiton nami tu ado pamu nabadiai sonang marohanami mulak sian bagas corom ala nungga dibuat to parukilo ni nungga dibuat to sahiti marolopolo matu dinami asi maroham Tuhan amin. Tapasahat ma pilihan tanau muli tu ado pari dibata laos ditikyoma pasahatota songot tanda ni hamulatiota tu padidata di sudi ulau pakubasyon nasida di tonga-tonga ni huriata marhiti amplop naung tajalobe tapasaha madibagas alas tiroha marid di mahita.
Amanginang nuaing masuk bagi kita lawa perhoto pada Maston sudah sohit sarjana teologi rab dohot inang boros sinabila rab dohot keluarga mari de mahita sebuke nomor 227 ayat 3 detik kemarin de Roma amang pada rab dohot inang tucolo. Jatonawai siseanmu sayubukot matanganmu Amakaman amin anami doa parhala doa kai pakan baru resort pakan baruon sedarion paborhatot tama amang padita maston be sudah soit ST harap dohot keluarga tu pangulaun de baru ima kai padita kai pe resort Torus Ganda Tambusai Timur distrik 22 Riau mardu mutusi tapi kima jolo isi ni surat keputusan ketapan puye borusa kai pe taringot tu parpidana sida na cinakaon ni anggota MPSD Majelis Pekerja Sinode Distrik AKIP Distrik 22 Riau amang situa tina bunat. Surat keputusan ketetapan nomor 334 garing PDT garing SK garing 04 garing 2023 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piara Jatarutung menimbang, mengingat, memperhatikan, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Maston B. Hutasoit STH nomor induk pegawai 200407 117031976 018 tanggal lahir 17 Maret 1976 jabatan dahulu pendeta fungsional HKBP Resort Pekanbaru terhitung mulai tanggal 1 Mei 2023 mendapatkan belanjo dan tunjangan seperti terlampir menjadi pendeta HKBP Resort Torus Ganda Tambusai Timur Distrik 22 Riau dengan ketentuan A. Menerima belanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. B. Kenaikan belanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. D. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Asuransi Kesehatan. E. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. F. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan pembaharuan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di Piara Jatarutung pada tanggal 13 April 2023, Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani dan dicap. Hamu Pandita nami, amang Pandita Mas Tonung, besuta soy sarjana teologi, nungga dibagi hamu surat keputusan ni puye boros KIP mana tepuk kamu mangula kai Pandita KIP Resort Torus Ganda Tambusai Timur Distrik 22 Riau. Nuaing pe pabor haton nami mahamu mangule parsuruani laos pasahaton ni huriauma mauliate di hamu siala sudi pakobosio muna salelengon di hakai Pakanbaru Resort Pakabaruon
Saya di pasu-pasu Tuhan tama akanau niulahumuna dohot jamitamuna asamar parbue ditikina. Atong masih jalangan magita tadda panguliumuna di parsuroni. Au padita hakai berasut baru atas nama Preses HKB Distrik 22 Riau. Paborhato kamu amang padita maston besu tasoi sarjana teologi sian hakai baru resort pakabaruon gabe manguda di HKB Resort Torus Ganda Tambusai Timur Distrik 22 Riau. Marhite-hite goar ni debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohotod di perbadia. Sai di batau jala di pargogo itu hani mahamu mangulahun ulau parsuroni bahen sangap di goarna martangiang mahita ali Tuhan di bata mauliate marohanami di ho ala nungan di dongani ho na sai laon amanami padita maston besuda soi sarjana teologi rabdohot keluarga makubasi huriam di HKBP pakabaruon sai pasu-pasu mana sapakubasi nasida na sai laon jala dongani jala pargugui mana sida marhubas diinganan pangulau nasida na baru marhite-hite Tuhan Yesus Kristus upasat tamima tangiang namiyot tuho amin. Upasat taima tu amang situa siregar lahu menguduti lota lahu disoma amang padita rabdohot inang Nuaing masuk maita tu acara di Namandok Hata borhat parjolo masian amang padita na pinaborhat ima amang padita maston huta soit. Horas badita salubna oleh tema di debata marite Yesus Kristus Raja ni huriai do anak nato di perbadia nama haleo partikir di hame nang pejo mangula di son asing rohani di mata sa bingbi nang pe satahun 2 bulan hai mangula di son lani marhition ololate maruhanami di hamu salhubna lai ador sotor sok kami upasatai majo tu inang pardi jabon lau pasahaton hata naudina dengkat di kita. Shalom buat kita amang inang. Salam sejahtera untuk kita semua. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort dan Inang, yang kami hormati Amang Inang Parhalado, yang kami hormati Amang Inang Pangula Nogok Tiki, serta kami ucapkan terima kasih kepada tim multimedia, tim musik, tim song leader, dan tim punguan kor. Terima kasih Amang Inang. Dan tidak lupa kita mengucapkan terima kasih kepada Tuhan atas kesehatan yang masih diberikan kepada kita sehingga kita dapat beribadah pada hari ini dengan penuh sukacita. Inilah saatnya Amang Inang, kita harus berpisah. Kami akan berangkat ke tempat pelayanan kami yang baru. Doakan kami Amang Inang agar kami sehat selalu berangkat ke tempat pelayanan kami yang baru. Kiranya Tuhan memberkati kami selalu, diberikan kekuatan kepada Amang serta kebijaksanaan sehingga kami dapat melayani dengan baik dan penuh sukacita nanti di tempat pelayanan kami yang baru. Begitu juga Amang Inang yang kami tinggalkan di tempat ini, kiranya dalam perlindungan Tuhan dan sehat selalu, diberkati. Selama kami melayani di Huria ini Inang, mungkin ada salah kami, kekurangan kami yakin itu. Tetapi dari hati kami yang terdalam, kami mohon maaf kepada Amang Inang atas kesalahan kami mungkin baik dari tutur kata kami, bahasa tubuh kami, atau candaan kami yang tidak berkenan di hati. Atas nama keluarga Amang Pendeta Huta Soit, kami minta maaf yang sebesar-besarnya. Kiranya dibukakan pintu maaf untuk kami. Begitu juga program-program Huria yang sudah berjalan di Huria ini,
dan apapun yang akan direncanakan ke depannya, semoga diberkati Tuhan, berjalan dengan baik dan lancar. Ini saja yang dapat saya sampaikan, Amang Inang. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom. Ada lagu yang berkata, lautan pun akan ku seberangi, gunung pun akan ku, maka semua masa ada orangnya dan semua orang ada masanya. Inilah masa pelayanan kami di tempat ini, dan masa selanjutnya akan melayani di tempat yang baru. Molope songon damitan yang mata padi tanaking agak adong keprihatinan yakin dua adong do tuhat tadi sih. Jala sadatik kiro do muse adik tung radi rohamuna alangek keparingganu gereja ngahera mare-mare asbesne roy batu sih ngahera mare-mare asbesne buama omba dalan nerak marhite hami rohe mano tamu babulan namunan nang kepala 1 kilo semen manang na 1 kilo muse batu tarsongoni ba tarik perdalan ni parhurione dang adong dope nabuhi hulahami di hurion secara sempurna tungotik dope si parsaurata jala tahun dope ta pertanyaan dang bu dope hamu amangin nang sudi hudalani bagasta jala lang sudi dope hamu nabuhi hujalang narap kita marminggu manang na dijabu pe alanya ka situasi do kondisi dang terbaik kami dope donon nami ma akamangin nang marideite dirahut holong ni rohani dewata jala porselo kami di sini dang adong nabui memisahkan kita di bagas roha do holong ni roha molo pe badatta pada udao todita ma ima na parpudi ngayo idat tanaking moliate di pangojak di paporhatok na paporhatok kami atas nama melalui Amang Preses tuang paditaresok nami tu MPSD parhaler resort sudi parhalado badan audit badan usaha dewan doho seksi nang sudi matahe do multimedia teh sudi ruas ni hureta kamanami naname oleh tegurang mau pasang tami di sudi nai ai jonok do jabu ni si batu nami di pasir putih do jaladang pindah KTP ku senon mau lebih pindahmu dang ulah manek kene tetak do be di Pakabaru ale mau dung pindah misalnya tu si dikalang ngek pindah tong KTP nah alani kamang inang naking agak tangis aku mekel dok karena lebih dari situ pelayanan saya sudah jalani alai marhite-hite parsauran na dinggan siak kamu na holanon pagi waktu unangnya telepon kamu hami jam 11 malam 1 jam 5 subuh soalnya ngamati listrik pasti mati telepon molotung neng mar telepon kamu sonari mak walu si besudi jala molotung peman transfer kamu sonari mak alanga putus be koneksi teh di transfer be mak tabani nang nilemuna nakin asa dohono mak bagok na marhalto man niagatan ni Rubian saga mahami makalasoni tugadana madihamu napatupahon pinatikon huzur rumah ton tapian manang na tudia pe hay mangalak kado tamu sudi ruas ni huria saya tu sima dapota pacaria pacamotan napurat tano-tano rangging masih ranggongan badatta pada udao todita ma masih gonggoman ma todita ima warname maston doko kamu jauh maston 2 3 ya maston horas ma mau lihat ya mak masuk mahita tu acara namang ihut pinagidoma tu na mewakili ruas
khususnya sian sektor Pekanbaru Tonga amang IM Samosir. No parasang apihami uluan ni HKBP Resort Pekanbaru amang Padita Resort dohot sude amang pangula lago tiki na parasang apihami sude parhalado ni kuria HKBP Resort Pekanbaru na parasang apihami na tua-tua ni ruas HKBP Resort Pekanbaru amang inang suang-suang nang naposo bulong di aka punguan kur suang-suang na nasubui ijak po kami mariti hatanami tu sude ruas ni huria HKBP Pekanbaru tama do tok kita mandok mauliate tu amat ta perdinggan basa alana ibagas hari na dingganon sadarion kipas dohita sehat dohita di namang Hilton huriata di Sedarion. Song-songoni nang di acara na dipatupan di huria ima nalau paborhaton amang Padita amang maston hutasoid ala inang burusinabila molo diutok kami naking memang na songon selayang pandang naking sia namang Padita Resort ba setabi dihita memang haruiba tentara memang bah songon nangiri do tempat ni amang naberwon iro naking di pikiran niba sia selayang pandang di naking sia namang Padita Resort tikin marjamita ali memang ngadia lusi jadi jala pos doro memang roha ngadia lusi amang Padita Maston naking lebih dari situ pun sudah saya lalui jadi asa tabuan di bagas tangyang ta saya siap mah hipas-hipas amang Padita Mastodok ala inang dok keluarga dina manjakon ulaun pakubasion na baru di HKBP Resort Turus Ganda Tambusai Timur Tong Lope di Bagas Distrik 22 Riau. Jadi saya tuhatama tong nama dongani alam amang dong inang sudah dong keluarga saya di Padau masudiaka batabat saya di Tabai masudiaka hai pasan daging dok tu di tuala amang dok tu ala inang suang-suang inang hami ruas ni HKBP Resort na tinggal di son tok-tok kita mars tangyangan amang asa tok-tok kita di bagas pasu-pasu ni Tuhan dak tagamon mungkin seliling pergaulata ima di HKBP Resort di namangula ala amang inang tarlumobi di ruas sektor Pekanbaru Tonga mungkin adong sian pangalesion nami suang-suang nang hata naso suman saya apa namang may do inang sebagai suramuna asa akan ading ganima natajalo di Tujulanon di Ngolut Tabi jadi otik nabui pasaton nami saya Tuhana ima na toktong mamasu-masu hita harong naking hujah otik atau pasa duluk ni panapahan todokon ni tarabunga saya horas ma amang do tinang di perdelanan suang-songoni tuksa tamu dengan amuna matutu toba ni si pinggan di dolok ni si tapongan di dia pehita tinggal saya toktong mahita marsia haulongan horas ma olete Maulia tema di amang Samosir nuaing mewakili sian parhaladoma
pinasama partikianon tu amang situa Dr. Andus A. Tinambunan. Amanginang horas manita. Horas. Nah hinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus amanami Padita Resort HKBP Pekanbaru amang Padita Silalahi dohot saluhuna dongan nami parhalado di huriaton songoni manang akamanami nanami anakon nami sekolah minggu napo sebulung remaja ama dohot ina satu aka ina nami opong nami lansia lasrohata di bagasan obason amanginang tikina hami pasahaton sian parhalado di parborha ni ambat tapadita maston utasoit diamuna amanami dot inanami tulu manunga taon nang didalani amang padita tahun 2021 2022 doh 2023 nakpe tahun na dak pelapas 10 tahun jadi luar biasa do godang ni na tahirala di persorata dohot padita tahun malau padita mastonon yang berangkat di bagasan obason malau hami sian perhalado makilala do adong do rasa sedih di parborhak nasidaon ala nanyata persauran ni amangon na selalu do maben semangat baik di persermonan songoni nang dia ke persauran asing di dalam rangka pelayanan di huriaton jalai dora apos ni rohana mi toktong tu sudi ruas ni huriatta yang go di tambusai di Turus Ganda dalam rohanami daudu mimaksanon song nedokon di paditata anak kiningan alai ai sama-sama di distrik 22 Rio do jala porsia do hami amang setiap jengkal dilihat portibion dan adong naso di bagasan pemantauan ni Tuhata. Alani pangaramotion di Tuhata do. Nahu hirip pami. Nahu pangido hami di parborhat munaon. Di pakobasyon na baru di HKBP Turus Ganda. Marguar paherbang haporsiaon. Belgedogan ni Turus Gadon. Jala memang akamarga si Turus lo ramang ison kudang. Ay perusahaan ni amang si Turus do nate Turus Ganda jadi Turus do non gadda akka pasamotan akalas ni roha di bagasan pelayanan muna di sana terkhusus tu inang keluarga muliate mainang di topangan muna di pakobasyon ni amanami padita maston di parhatopok rohanami do na satu tim pelayanan dohamu keluarga memang agak berat dunia perpindahanon di bagasan obason. Alai adong tong nama belas ni roha, ay baru due di wisuda yang nak kota siakang hanate. TK, nak PTK. Luar biasa do las ni rohata. Jadi naudok kami di si ba anon agak jauh do memang fasilitas umum sianan. Alai merlas ni roha mamu. Saya hal namang gembirakan apalagi kami di bagasan pemantauan nami do marolopolop do hamuna diberi kami aka amanami inanami parhalado nagoktiki dung di sentralisasyon langadok pula bidana sa sitong na di Pakabaru doho na di Hamian doho na di Simangambat misalna tapos yung matuhata langadong be parukilon ubay na di paborhat pe sasahalak parhubas ni tuhata tu daerah-daerah na terpencil. Jadi si hamuli tahun tadoi tinggal sonari mungkin amanginang ba lam di patau tu hatta mahamuna lam di parar tu hatta mahamuna makubasi aka ulaon naringgan di tonga-tonga ni hurian e baro
lumobi di sana mang manguluhon resort doa muna adong do isi opat pospelra ngoloso salau nang huria adong do opat pagaram muna jadi walu tabah huriat tadi sana margogo mamang jadi imamang dohot inang hatas yan hami parhalado ipasikop pami mau dohot upasa nama dok anyan nung ay dokop padita taon nak kiningan todita masih gonggoman todita lapatan na maston alani hata upasay madohonokku asa napura tano-tano marangging masiranggongan nakpeha muna ditambusay badata pada udao alay anggo todita toktong masih gonggoman matutu. ala di bumi Melayu dohita sama-sama di distrik 22 dotongi dohonom masadara sian upasa manang pantun ini Melayui nama dok songonon pohon palem ada di simpang 3 jangan lupa buahnya tolong dibawa meskipun kita antara Tambusai dengan Pekanbaru berpisah raga namun tetaplah kita bersatu dalam jiwa matutu. songonima go ni hatanami sian parhalado ni huriata selamat jalan mai amang padita dohot keluarga di pakobasian baru tuhatta pardinggan bahasa imatong namarangamoti hari demi hari shalom oras madita Oras ma. Luai ko pasahatay ma para tao jalo pagi duhai ma tu sudi parhalado di somba kita pagi duhami ma tu haradio ni among padita rap dohot inang tu colo laos di tikom mata pasahat songo tadali hamulati otas setonga toka di uriata cendramata setonga toka di uriata tu amang padita mastor rap dohot inang di son di bagas salas dirwa di somma amang padita di somba kita parhalado laos tapasahat ma mangado turua siguria sude ma kita parhalado narong nuang di son tu colo ma kita manginang lau pasahat tu di bagas salas diroha Beliau kaya mati kita amang para tao. Maulia tema di debata pardengkan basai nama masu huriana marlas niroha ita sa tuam bason. Jadi di amang pandita tasoit di son jongjong dohami sude parhalado dor ruas ni huriai pasato nama leater niroanami las niroanami di pakobasian niamang saliling di AKBP Pekanbaru urang lebih 1 tahun 8 bulan di pasu-pasu tuatama barita nauli napi nasak niamang tonga-tonga ni ruas AKBP Pekanbaru jadi las maro niamang majalo songon tanda hamoleaton dok las niroha sian uriai ya temang jadi di pasu-pasu tuatama di leonai pason ditambahi gogonang bisu di pakobasian niamang langsung ini di Inang dina mensupport mendampingi amang do dakayana kota di Inganana Baru di AKBP Turus Ganda di Tambusai Timur jadi om pasom mau pasar taimiat amang oleh tema Si tidik masih kopa gulang-gulang para hodak molopi amang pandita nawi bahasa turiata sai gudang ma pinasuna anggo surakna tu inang pandita masuk tungiga di mana nobah ya inang mama diok surakna ya laus tajalang mamang Mereka mahita sebut ke nomor 140 ayat obat laos rema ida jong saluhuna inang padita boy mahudul di inganana rema amak kita inang jong saluhuna Asimaro
sudena niula nina hosomi sabain martua sudejol. Tatangya ko mapilihan na tapasat, waro di bata taboduk be marohat tabartangyang maghita ali di bata amanami dan di banua gijang hodo haruan ni saluhut sileo leho na dengan doho nasa ulibasa na mauliutus upasa taima sian na leho mitu hami pilihan nami tuho sejalo mai gabi wap na hutus di jolom pasu-pasu mai jelaramoti asaho para siak kami pilihanon patibun rajom di tonga-tonga ni kuriam doho di bortibion buhai marohanami marhite hite todim asalam mutadah hami godang ni sileo leho mitu hami asalam girgir hai madok mauliati tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilehon mi kondironi pamataku osano gogoki Ali amanami na di banua gijang, saya pinarbadi amaguarmu, saya roma harajonmu, saya sauk mula-mula roham di banu tahun songun di banua gijang, leho matuhami sedarion hangulu siabari, saya sama dosa nami songun panesanami, di dosa idong namar dosa tuhami, unak kami tiga untuk pangujunan, palu amahami sian panghago. Ayo dona puna haraja dot hago rodia jalo kamu pasu-pasu selamat terebata jalo budak mahamu di bagasan dabe dokot las deroha di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata mahamu di sodako Tuhan di bata bukina Tuhanmu jala asi maroha nami dahamu di dopako Tuhan di bata bukina Tuhanmu jala di pasaur honma damena tuto dimunabe. Amin. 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 Ora semua selamat hari Minggu ma di soma mang padli tarap dohotinang Roma hita majalang nasida tajalang manasida